Habis galo, Mir, kau jingok. Iya, terus? Kau beli ni di warung Mang Amin, cak biaso. Oh, iya. Itu jangan dibawa. Untuk contohnya. Dak usah, samo bae gulo di mano pun. Ya Allah, Mir, kau ngapo pulo kau cuma disuruh beli gulo ke tombol? Aku ni sudah tombol motor, masih nak kena marah ini. Nah, untung lah juga untung gawe kau. Obat akunya. Siapa pulo nyuruh kau main? Ya Allah. Sudahlah, Yuk, Kak, dak usah ribut. Kamu ada BPJS Tenaga Kerjaan kan? Dak katek. Lah, ngangkut dia kuat BPJS Tenaga Kerjaan tu. Emang usaha cak kami kecil-kecil ni pacak apo? Ya pacak lah. Cak mano caronyo, Kak? Hai, kamu datang be ke Kafe Dak Benggot depan halaman Sriwijaya Radio. Nah, tanggal 26 malam Minggu, jam 8 malam, bakal ada talkshow tentang BPJS. Ada uang BPJS ya, Kak? Iya, Pak. Ya sudah kalau gitu, aku minjem motor kakak dulu ya. Nak ke mano kau? Beli gulo tadi, Kak.